Tangte non neli konatsi doma pulote hidi ajo, hidi ajo neli kevang athe ke lahenlo jo. Lahai chainong ahur. Nelitum anat non malom ke chainong akeng keso, angho kemen, lapen ke akeng keso angho kemen jo ta kali si halapu kechopi te ingthan pen he ta chosi koiruilo, men thupranglo. Si apor pen apor lo pute lahai pi laso avur dokok tik monit le avur kedokok tong ta kadi. Koiruilo. Kalana ta kesung so kalilo non apor ke. Kelo apor lang. Nelitum ke chainong lo lang nang ta kok vang lang. Si kirim kebidun lahai chainong aphan dovai ketut lapen dovai kepacho aphan tame penang an ke siksak dolo. Neli chainong ta non mat ke jon phli ke akeng keso angtur kemen angthek chelonglo. Akaprek non ko-an tong dolang ne lahai atum aphan riponsi pangtheksi dovai ketut ne aporlo. Nanglitum anat non malom chainong akeng keso angho kemen avur do pulote neliphan nangpachini-ik tha lapen nanglitum kopipi adovai kepisi lahai chainong aphan pame ma neliphan nangpachini-ik tha.